Саха сиригэр төһө да бытарҕан тымныы түстэр, ыарыы дьаҥ кими да тумнубата. Ордук уһуйаан, оскуола оҕолоро сыстыганнаах ыарыыга хаптаран, үгүс үөрэх тэрилтэтин карантиҥҥа саптылар. Республикаҕа тарҕаммыт дьаҥы үөрэхтээхтэр сибинньэ дьаҥа диэн быһаардылар. Уоруйуут киччаанырар. Но иһин биир холобур нэһилиэктэринэн ол туохтарбыт подъеммут аргыай баран иһэр. Саха сирэ төһө да тымныы буоллар сибиинньэ дьаҥа буулаата, оҕону оҕонньору аһыммата. Ол иһин бу күннэргэ оскуолалар харантыыҥҥа хаптаран, кылаастар чуумпурдулар, чуораан интернет ситиминэн чугдарда. Учуутал саҥа тиэмэни үөрэнээччилэргэ компьютер, телефон экранын нөҥүө быһаарда. Быһатын сибиинньэ дьаҥа кэтэҕинэн үөрэххэ көһүүнү модьуйда. Пандемия кэмигэр эмиэ итинник буолан үөрүйэх курдукпут эрээри, кылааска олорон истэр хас да дьайыылаах буоллаҕа. Ити гынан баран хайыахпытый, оҕо ыалдьыахтааҕар дьиэтигэр олорон билиини сомсубута ордук. Итинник дьаһаныы түмүгэр ыарыы арыый да хаптайан, аныгыскы нэдиэлэттэн киин куоракка оҕолор оскуолаҕа баран үөрэниэхтэрэ. Бу туһунан Лилия Уваровская кэпсиир. Ини-биилэр Айсен уонна Кирилл Степановтар учуутал кэпсиирин ноутбук нөҥүө болҕойон истэллэр. Улахан уол Кирилл Айыы кыһатын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ. Оҕолор оскуолаларыгар харантыын буолан, нэдиэлэ устата дьиэҕэ олорон үөрэннилэр. Ханна даҕаны барбаккын иэн. Дьиэҕэр олорон задание биэрдилэр, оҥордун. Оҥорон бараммыт WhatsApp-ка түһэрэн баран ыытабыт. Кирилл быраата Айсен убайын кытта биир оскуолаҕа алын сүһүөххэ үөрэнэр. Кини доҕотторун, учууталын ахтар эрээри, дьиэттэн үөрэнэрин ордорор. Зумунан үөрэнэр үчүгэй дуу, оскуолаҕа үөрэнэр үчүгэй? Зумунан. Тоҕо? Ото дьиэҕэ олороҕун, сынньанаҕын. Карантин кэмигэр республика үөрэнээччилэрин төрдөн бырыһыана онлайн халыыбынан билиини ылбыттара. Арай 91 кылаас үөрэнээччилэрэ судаарыстыбаннай эксээмэннээх буоланнар, кылааска тиийэн үөрэннилэр. Куораты уонна оттон бу аҕыйах улуустарга биһиэхэ дистанционнай форматынан бара турар. Ол аата смешаннай заданиеланнар, холобур, оҕолор ити дополнительно дьарыктан олороллор. Ааспыт нэдиэлэни кытта тэҥнээтэххэ, нэһилиэнньэҕэ уопсай тумуунан ыалдьыы көрдөрүүтэ бүөһүн бырыһыан үрдээбитэ. Үксүн оскуола оҕолоро уонна улахан дьон сотуллубуттара. Лабораторнай кэтээн көрүүнэн парагрипп, риновирус итиэннэ сибиинньэ кириибин ахсаана баһыйар. Среди вирусов гриппа, которые мы лабораторно подтвердили в лабораториях, до 45% это грипп А H1N109, в простонародье это свиной грипп, и единичные находки случая гриппа Б, ну и не субтипированного вируса гриппа А. То есть на сегодняшний день эпидемический подъем заболеваемости респираторными инфекциями вызван преимущественно свиным гриппом. Ыарыы араас содуллаах буолуон сөп. Сибинньэ кирибинэн ыалдьыбыт киһи 39 градуска диэри. Этин-сиинин температурата тахсар, төбөтө ыалдьар, сүһүөхтэрэ тардар буолар. Ордук ыараханнык ситэ бөҕөргүү илик уонна мөлтөх иммунитеттаах оҕолор уонна саастаах дьон ыалдьаллар. Дьон ыалдьыытын көрдөрүүтэ билигин үрдээн турар. Күннэтэ буоллаҕына вызовка ынырык элбэх адрестан вот ОРВИ признаки кэлэ турар. Грипп сезонун кэмигэр хайаан да профилактиканы тутуохтааххыт, противовирусные средства иһэ дьахтааххыт. Онтон кэккэ улууска оскуолаларга эмиэ харантыын биллэриллибитэ. Амма улууһа маннык быһаарыммыта туһалаах буолла. Бу нэдиэлэҕэ ыалдьааччы ахсаана 30% намтаан, карантин сабыллан, үлэ-үөрэх сөргүтүлүннэ. Билиҥҥи кэмҥэ эпидобстановкабыт ОРВИ тугунан балаһыанньабыт арый аччаан эрэр. Ааспыттан неделяттан бу карантиммыт бэйэтин көрдөрдө. Темпабыт арый кыччаан эрэр билигин. Уоруйуут кыччаан эрэр. Но иһин биир холобур нэһилиэктэринэн ол туохтарбыт подъеммут аргыай баран иһэр. Иһин биир тархана турар ол дьики по периферии. Сорох оҕо эмтэнэн, үтүөрэн үөрэх уруккулуу салҕанар. Ол иһигэр Дьокуускайга харантыыны тохтотон, оҕолор кэлэр бэнидиэнньиктэн оскуолаҕа барыахтара. Ол да үрдүнэн, ыарыыттан сэрэнэ, харыстана, ыраастык тутта-хапта сылдьын диэн быраастар сүбэлииллэр. Лилия Уваровская, Григорий Хлопков, Алексей Степанов, Тамара Сметанина. Күнтэн күн Дьокуускай.